Таатта Баайаҕатын иистэнньэҥнэрэ Испа туос түмсүү уран тарбахтаахтара улуус киинигэр Ытык Күөлгэ туос иһити тигэргэ уонна иҥиир сабы хатарга маастар-кылаас биэрдилэр. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Икки сыллааҕыта Баайаҕаҕа туос моҕол ураһа турбута. Ураһа туоһун тигиитигэр 12 улуус, үс куорат, 560 иистэнньэҥэ кыттыспыта. Парасковья Макарова салайааччылаах Испэ туос түмсүү кыттыылаахтара ааҕан сиппэт маастар-кылаастары ыытан, элбэх кэрэ аҥары туоһунан иистэнэргэ уһуйбуттара. Аны кэлэр сайын Чөркөөххө ыытыллыахтаах Иис-уус ас этнографическай фестивальга бэлэмнэнии чэрчитинэн Ытык Күөл кэрэ аҥардарыгар сатабылларын үллэһиннилэр. Бастаан көнүсииги үөрэттилэр, ол кэнниттэн биһиэхэ ураһалы тигиини үөрэттилэр. Хыанабын 4 уонна 5 иккардынан диэтилэр. Ата, конечно, били бастакы туох буолан ыарахаттардаах бээ буоллаа дии. Уонна хаамай киһи туоһунан иистэнэр киһи аан бастаан сиэлинэн сити сити үөрэниэхтээх эбиккин. Онно хайаан дааны хатабыллаах буоллахха да биирдэ хатанар эбит. Ол ыарахан эбит. Былыр таҥастарын-саптарын барытын иҥиир сабынан тигэллэрэ. Бу билигин умнулла быһыытыйда. Онон Баайаҕа маастардара Уус Алдан олохтооҕуттан Екатерина Колодезниковаттан үөрэммит сатабылларын киэҥ араҥаҕа тарҕатар баҕалаахтар. Үрдээҕин ыһырыттылар, онно сэҥээрдилэр, үчүгэй баайытык хаттылар. Онуттан бу олох иҥиири бастакытыттан хардыытыттан сап оҥоруоҕар тиийэ барытын көрдөрөн биэрдибит. Технологиятын баһылаатаххытын талбыт киһи оҥорор дьэгинэн. Билигин биһиэхэ туга материала баар буоллаҕа дьэ холобура сылай идэһэ тахсар, булчуттар бултууллар, ол иһин иҥиир баар буолла, иҥиир баар буоллаҕына сап баар буолар. Төрүт иистэнэр ньыманы тилиннэрэргэ дьоһун үөрэҕи ыыппыт Баайаҕа иистэнньэҥнэригэр маастар-кылаас кыттыылаахтара махталларын тиэртилэр. Инникитин да маннык кэлэн, баай уопуттарын үллэстэллэригэр көрдөстүлэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.